Dawtmi nulepa u le nau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan tlaih hna. December na 15 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Kale peng Nanchong khua biakinn le mipi inn sac ralkap nih an khangh. Myanmar rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung 11 an thi. Mimu ah sac ralhrang pawl hna i umhmun khualnak hmun cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pali an thi. Mawlei ah sac ralhrang lei ṭang a simi NLD palai Ṭhing Bu Ting cu an kah thah. Yiphiu ah inn zauk bawi zong an kah thah ve. 2022 December ni 14 ni nikhat chung i a chuakmi kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung 48 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat a nunnak a liammi pahnih tlaih an tong timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kale peng Nanchawng khua biakinn le mipi inn sac ralhrang nih an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kale peng Nanchawng khua ah sac ralkap an lut i mipi inn an khangh hnuah Dawaichawng Jesucu lamcung motor pawl umkal lo dingin PDF Kale nih December ni 33 ah an thanh. Ralrin peknak zul loin umkalmi cu PDF Kale nih zeihmanh kan in tawlrelpiak hna lai lo tiah an thanh. December ni 12 zinglei ah sac ralhrang pawl cu Nanchong khua ah an lut i Four Square biakinn tal in mipi inn inn 19 an khangh tiah a thanh. Nanchong khua hi inn za le inn 90 hrawng a ummi milu 800 leng a umnak a si. Kale peng ah sac ralkap nih mipi inn inn 2000 leng an khangh cang tiah theih a si. Myanmar rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung 11 an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Myaung peng ah sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung 11 an thi tiah NZN Revolution Force sinin theih a si. December ni 12 ah Myaung peng Chauhphu Kung khua le Hetin U khua karlak ah sac ralhrang pawl le mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuah i Singtan EU a ṭan lei ah hnu a kirmi ralhrang pawl hna cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih bomb an puah hnawh hna i minung pali a hmun ah an thi colh i minung pasarih sii-inn phakpi hnu ah an thi tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak hi Min Chian Battalion 7 ṭekhuai pakhat, Minika NZN Revolution Force le Fighter UMUA guerrilla phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Mah lawng si loin Sky namṭhen Ye-U peng, Ye-U Myanmadaw tizornak pawng kahdohnak a chuakmi i sac ralhrang lei in tam taktak an thih pinah an hriamnam tam taktak zong an lak khawh tiah Ye-U Freedom Comrades YFC sinin theih a si. December nikhat ni in i thawk in Dipeyin peng nichuahlei le Ye-U peng chungah a ummi khua khuakur reng lo i mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu nizan December ni 14 ni ah lampi in hngah in an kah hna hi a si tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Shwibu Khayan Tayin pakua, Tayin 14, Ye-U Freedom Comrades YFC, Ye-U Pa Kha Phah phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Mimu ah sac ralhrang pawl hna cu umhmun an khualnak hmun cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pali an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Mimu peng Alakapah Ce khua ah a ummi Shweku sianginn chungah umhmun a khualmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung pali an thi tiah Mimu Lin Yu Nep phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khat media ah a chim. December ni 14 zanlei suimilam 4 le minute 50 hrawngah Alakapah Ce khua Shweku sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu MMU phu le ṭangṭi phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung pali an thi i minung pathum fak taktak in hliam an pu tiah Black Eagle Defense Force MMU phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak hi Black Eagle Defense Force MMU Mimu Lin Yung ne Kakwai phu le Mimu peng mipi vengtu ralkap Mimu Pakha Phah phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Mawlei ah sac ralhrang lei ṭang a simi NLD palai ṭhing Buting Su an kah thah. GPU ah inn uk bawi zong an kah thah ve timi tlangtar ka rak chim lai. December ni 33 zanlei sang ah Mawlei peng Kanthu khua a ummi NLD palai ṭhing U Bu Ting cu an kah thah tiah tualchung mi nih an chim. Amah hi NLD palai ṭhing a si. Thonghnih pakul thimnak ah NLD palai ah an thim lo caah Titi Pohkala min bunh in a zuam ṭhan i mah zong ah cun a sung ṭhan. Sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak in cun G1 i rianngeitu Ti Hawin he i bawm in dalan an ṭuan hi a si. Hi bantuk in dalan a ṭuan caah an kahthahnak a ruang hi a si tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Taningta ramṭhen Yiphiu peng Punggo-cun khua i innzauk bawi Ne Ling Wu cu an kahthah tiah theih a si. December ni 12 zinglei suimilam 7 le cheu hrawng ah innzauk bawi Ne Ling Wu timi cu Taningta ramṭhen mipi vengtu ralkap TPDF, Thawei Pakha DGRF le Lawnglung LLPDF phu pawl hna i bawm in an kahthah tiah theih a si. Amah hi a lu ah voihnih, a paw ah voikhat, a zapi in voithum tiang kan kah i a thi lak ah i bual in a thih hi a si tiah hriamtlai phu chungtel pakhat nih cun a chim. Thonghnih 22 December ni 14 ni nikhat chung i a chuakmi kahdohnak chungah sac ralhrang lei in minung 48 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat a nunnak a liam i pahnih tlaih an tong timi tlangtar ka rak chim lai. Myanmar rampi dothlennak kahdohnak ah December ni 14 ni lawng i a chuakmi kahdohnak chungah hin sac ralhrang lei in minung 48 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat nih ram le miphun ca a nunnak a pek i minung pahnih tlaih an tong tiah mipi vengtu ralkap pawl nih theihternak an tuah. Mah sac ralhrang 48 a thimi hna hi Karenni ramkulh Furusu inn pakhat, Sagaing ramṭhen Myang inn 11, Sagaing ramṭhen Mimu inn pali, Sagaing ramṭhen Ṭansi inn 17, Magway ramṭhen Chilin inn pakhat, Kayin ramkulh KNU Ṭammaha panga inn pakhat, Magway ramṭhen Paoh peng inn pariat, Mandalay ramṭhen Matara inn panga, a zapi inn 48 an si tiah theih a si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat an nunnak a liammi hi Chin ramkulh Paletwa in a si i minung pahnih tlaih a tongmi hna hi Mandalay ramṭhen chungin an si tiah an langhter chih. Mah cazin hi Yangkung Khat media nih mipi vengtu ralkap pawl nih theihternak an tuahmi cherhchan in cazin a tuahmi a si i a taktak ahcun hinak zong in a tam deuh khomi an si tiah an langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, len khat thu van fa bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.